Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó everybody? Acá gorí de fottí zon bála asó, alhamdulillah, añí gom así. Tóile aijja saiyum de añára page number 27, yíanottú ya. Toi ze honó bái aindóttu ar bóin aindóttu zodi grade 1 óite 10 foijjonto English ore cíkito mone hoódde óile, English foitto mone hoódde óile, onora añár loi WhatsApp or maiddome zugazug gorí faribá. Añár nombor óiye de +8801855651232. Nombor iyót mazé zugazug goródde óile añár loi WhatsApp or maiddome, incállah, honna gorí faribá. Tóile aijja saiyum de añára exercises eriya. Exercises hoóde gorá foribó de ham gorí ne. Tóile añárattú ki gorá foribó de yián sai ekkána gorí ne. Answer the questions. Juab do sual inor. In your exercise book, onorar zin exercise goródde boi asé hínor mazé. Answer the questions in your exercise book. Sualor juab inor do tuáñrar zin de asé exercise goródde boi asé, háta asé hínor mazé eriya. Ere hoódde, are the children playing quietly or noisily? Are the ibáre children foillé foró, children foillé foró, duní surot fori faribá, honó problem nái. Are the children playing, fuainníne kéladde quietly, nizamor sáñte ne, or noisily, náki uzor di diyóre? Tóile fuainníne kéladde nizam gorí náki uzor di diyóre hoódde eriya. Tóile tará dul tul loi kéladde dahá za, tóile uzor diyóre kélara. Tóile yián leká foribó de, they are playing noisily, ítara kéladde uzor di diyóre, noisily yián lekí diba de eriya. Yián lekíba de. Is the man climbing? Manúic uçédde quickly, toratori ne, or otóba slowly, náki aste aste? Tóile manúic eçé céri ekkán dekódde yián mazé uá. Tóile manúic uçédde toratori ne náki aste aste hoódde eriya. Tóile ite duñri duñri uçédde no. Tóile he is climbing quickly. Iya, he is climbing quickly yián lekí diba, he is or fore ya. Ite uçédde toratori. Ite hoódde, may I have a sweet, please? Meherbani gorí añí uggúa mithai faiyum né? Ki hoódde, may I have a sweet, please? Meherbani gorí añí uggúa mithai faiyum né? Izzot gorí hoiyé de uá. Toi hoódde, is the boy speaking? Fua uáye hotá hoódde politely, izzot gorí né, or rudely, otóba biyadofi gorí? Mani, fua uáye hotá hoódde izzot gorí né náki otóba biyadofi gorí hoódde uá. Ite hotá yiánore izzot gorí hoiyé de no né? Tóile ki diya foribó? He is speaking politely. Engori goi he is lekíba, he is lekíyore speaking politely yián lekí diba de eriya. Tóile he is speaking politely. Ite hotá hoódde izzot goríyore. Is the car moving? Move mani loron, buijjó né? Is the car moving? Car gán loredde forwards, mumikká né, or backwards, náki fissá? Tóile forwards hoóde mumikká, backwards hoóde fisor mikká eriya, fissá eri. Is the car moving? Car gán loredde forwards or backwards? Mumikká né otóba fissá? Tóile yián fissá solor fon lager. Tóile it is moving backwards. It is lekíba, moving lekíba, backwards yián lekí diba juabot. It is moving backwards. Yián loredde fissá. Yián mazé ekkán hotá hoódde yián, make one sentence, bana uggúa sentence about each picture. Fottí sóbir babute, as in the example, zeilla mesalor mazé diyé hoódde eriya. E mesalor mazé diyé dilla gorí de asé, ar inor sóbi hoilla mattú asé de eriya, inor de asé sentence inor gorí bana. Tóile example sai. Example ma hoódde, he is crossing the road. Ite road to farar, he is careful, ite uciyar. Tóile sentence yaggúa, yaggúa sentence, ere sentence uá duwá. Tóile dinúar uggúa guzí kengori soya. He is crossing the road, ite road tore faradde carefully, uciyaror sáñte. Tóile e kulor sentence or he is ore haçi felai dir no. Ibar dibe milai diye mazottu he is ziyan asé haçi felai diya. Tóile ere arang gori banaibo de eriya. He is reading, ite forer, he is silent, ite nizam. Tóile banaiba de, he is reading silent, ite foredde nizam gori. Mani ite forer nizamor sáñte hotá eriya. Yián loi iba gura lekíba, bade yián lekíba de eriya. He is san haçi felai baggúa lekíba diba. They are playing, ítara kengorer kélar, they are noisy, tara uzor der, tara uzor eriya. Tóile they are playing noisy, tara uzor, tara kéladde uzor diyore, they are gán haçi felaiba, yián lekíyore ibare milai diba. He is writing, íte lekér, he is careless, íte behús. Tóile ibá loi milaibá de, he is writing careless. Íte lekédde behucai gorí, mane uciyar sára ar yá. Tóile yián gura lekíba, he is haçi gorí yá careless loi de asé, yián loi milai diba de rene. Tó acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.